Oke Jes, balik lagi di Melia Motor 07. Cia. Sekarang kita ada lagi progres detail perakitan restorasi. Kali ini ada dari Yamaha F1Z 96 Albino. Unit ini kepunyaan Bapak Aji dari Jakarta. Alhamdulillah unit ini sudah sampai 40% detail perakitannya. Sudah terpasang sebagian kayak kaki, tinggal kita pasang sisanya aja. Udah kelihatan ya motornya? Oke, pantengin terus di Melia Motor 07. Jos Aji Ces. How you make it in your team still stay the same. Stay down from the jump and they never change. Man, it's a moment I could never trade.